Mayap a abak pu kekayu ngan, atyu tana pu king katlung Domingo ning karaniwang panaun. Kaniting kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intentions. Pasalamat nang Ronald and Agnes Lau family, Josel and Grace Pangilinan, Emerson Bongay. Birthday Thanksgiving, Mary Grace Kapulong, Felicissima Kabatbat, at Net Nukup. Para king speedy recovery nang Father Reynaldo de la Cruz, Father Francis Dizon, Cyril Kapulong, Emmy Beecher, Mercedes Nukup, Anita Chente. Wedding anniversary, Raymundo and Nerma Pangan. Anting buring para king kaladua king purgatorio, lalung-lalu na i Domingo Senior, Aurora, Marcelina, Serafina, Joel, Lourdes, Lani, Joe, Lourdes, Nora, Christian, Maria, Pedro, Reynaldo, Inocencia, Manuel, at Reynaldo the second. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Kumusta ko pu? Mayap pu. Kaluguran kung kapatad, anting pasibayu, anting metung a pamilya, mitipun tamu ngeni king bale ning Ginu, bang abe-abe tayang purian at pasalamatan ing Dios. At ba tamung maging karapat-dapat numabang kaniting kapagmasusyan, isipan tala pamu't sisian ding kekatang kasalanan, pasibayu aduan tamu king mapamakalulu at mapamatawad a Ginu, ing patawaran na katamu. Ginu, ika ing mitubud kang Jonas, bang magbayu la bie ring palpikasalang tau Ninive, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ika ing managkat kekaming tuki keka at lumigo karing tau, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing midadala karing mapakumbaba king dalan ning katuliran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, patawaran no ring kasalanan tamu, at idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, palablaban mu ing kekang lugud a atyu karing pusu mi, bang ing pamagmalasakit mi king lagyu ning Anak mu, iyatad ne ing ketawan king pamisan metung at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jonas. Migsalita yang pasibayu ing Ginu kang Jonas, ngana keya, Munta ka Nineve, ing mayupayang siudad, at ipasyag mu karing tau karin ing mensaing binye ku keka. Inya memintu ya king Ginu i Jonas, at minta ya Nineve. Ing siudad a king dagul na, mangailangan atlung aldo para lakaran, uli na ning leparan na. Melaus neng miglakad kilub ning siudad. Kaybat nang mekalakad metung a aldo, menaral ya karing anti kareting amanu. Kilub ning 40 aldo, malasak ya ing Nineve. Meniwala la ring memalen na ning Nineve king mensahe ning Dios. Inya pikayari la ing magayunu ya ing balang metung, magmula king pekamaragul angga king pekamalating dili. Misulud lang imalan a megawa king langgotsi, ban ipakit da ing sisisi la king depat dang pamikasala. Ikit na ning Dios ing depatan da ring tau. Ikit na king likuan da na ing dapat dang marawak. Inya binayu na ning Dios ing banta na, at e na na belaus ing sinabi nang parusan na la. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Ginu, kaku ituru mu la sa kekang tuntunan. Ituru mu la kekaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan. Uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas, a keta pang minuna keka nang pisyag. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Mayap ya ing Ginu at makatuliran. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan na la ring mapakumbaba king dalan ning katuliran. Karela tuturu ne ing tune dalan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, O Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, iti ya ing buri kung sabian. Ditak na ing oras a makatagan, at manibat ngeni, sukat lang mibie-bie, antimong e talasawa ring talasawang lalaki. Detang manangis, antimong e manangis. Detang matula, antimong e matula. Detang manyali, antimong e ra bandi ing seli ra. Detang negosyanti, antimong alang pansin ing negosyu ra. Uling iting yatu, king kabilyan na ngeni, e ne magluat. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Malapit na ing pamag-ari ning Dios. Maniwala kayu king mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mesukul ya i Juan, minta ya i Jesus Galilea, at penaral na ing mayap a balita a ibat king Dios. Miras na ing mituldung panaun, nganang sinabi, at malapit na ing pamagari ning Dios. Sisian yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan, at maniwala kayu king mayap a balitang darala ku. Kabang maglakad i Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea, ikit na la ring mikapatad a magliligo, i Simon at i Andres, yatsa re king danum ing karelang lambat. Nganang Jesus karela, "Tuki kayu kanaku at gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita murin, likwan da la ring karelang lambat at tinuki la keya. E ya pa makaing mirayu king pamaglakad na, ikit na la ring mikapatad a Santiago at Juan, ding anak nang Zebedeo. Atilu king karelang bangka, sasadya da la ring karelang lambat, inaus na la namang Jesus. Kanita murin, likwan da king bangka i tata ra a kayabe ra ring makiupa, at tinuki la kang Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Ing sabla-sablang mayap pu, e basta-basta bibili. Ing sabla-sablang mayap, e basta tatabili. Alimbawa, ing pamagpursigi, ing pamangawat king sarili, ing saup karing mangailangan, ing lingap karing pakamalan, ing tapat a serbisyu, at ing e pabayad a pamanyuyu, at aliwa pa. So, reti pung bage ngaren, pamagpursigi, pamangawat king sarili, pamanyaup kareng mangailangan, e pu basta-basta bibili yan. E basta-basta tatabili yan. E basta-basta lalakwan ing makanyan. Pero, atin pu king bie tamu a sukat tamung ibili. Atin king bie tamu a dapat tamung itabili. Sukat panggulutan, dapat lakwan, alimbawa pu, bisa kang miras Mexico, lakwan meng San Fernando. O vice versa, bisa kang miras San Fernando, lakwan meng Mexico. Yan pu. At kaduang alimbawa, uli na ning kasakitan ning bie, dakal a mag-abroad a makipagsapalaran, lakwan do ring karelang pakamalan, ban king aliwang bansa la manintunan. Lalakwan la pu reng magulung barkada, iwasan ing makapinsalang bisyu, gugulutan ing e ustung panugali. Oren pu reng dapat tamung itabili, oren pu reng dapat tamung bibili, ne? Itang oren deng sukat tang panggulutan at lakwan, ne? Magulung barkada, makapinsalang bisyu, at e ustung panugali. Iti pu ing tema ning kekatang ebanghelyu ngening Domingo, king katlung Domingo ning karaniwan a Domingo o panaun. Ing tema na pu ning kekatamung ebanghelyu ngeni, ya pin ini, maglakwan painggulutan. O yan pu ing tema na ning kekatang ebanghelyu. Maglakwan painggulutan. Muna, lakwan pu kanu at gulutan ing kasalanan ban ing kayarian na ning Dios keka ya manuknangan. O ita pu ing mumunang punto. Lakwan at painggulutan ing kasalanan ban ing kayarian na ning Dios keka ya manuknangan. Kadua, lakwan at gulutan ing nanu pa man ban i Kristo yang akua meng atukian. O ita pu ing kaduang punto. Lakwan at gulutan ing nanu pa man bang i Kristo o bang i Jesus akua meng atukian. Mumuna, lakwan tamu pu kanu at painggulutan ing kasalanan. Panagkat na pu ning kekatang ebanghelyu ngeni, painggulutan ing kasalanan. Sumisi ka. E pu? King English, "Reform your lives." Ngana, "Reform your lives." Sumisi, maglakwan kasalanan, ing buri na pung sabian, manayus, manyalese, maglarin, manareglu, manakap, sumisi, e manyisi, e mamusbus, nune maglarin. Di pu ba, di pu ba, neng atin pung busbus, tayan me. Alimbawa, busbus ya ing pantalun, tayan me. Neng atin busbus, larinan me. Alimbawa, busbus ya ing bubung, larinan me. O kaya naman neng atin busbus, takpan me. Ba? Alimbawa, busbus ya ing dingding, takpan me. O kaya pu, sulpakan me. Kapatad, atin yang busbus ing bie mu a dapat mitakpan? Atin ya kayang busbus ing bie tamu a dapat mitakpan? O atin e ustu a dapat mung lakwan? Atin e ustu a dapat mung lakwan. Atin yang busbus ing bie mu a dapat mitakpan. Ngeni mu rin. Now na, ngana pin. E bukas, e keng makadua, e keng daratang a aldo, nune now na. So, nung atin yang busbus ing bie mu a dapat takpan, o kaya atin e ustu a dapat lakwan, ngeni na. Ngeni mu rin, now na. So, agpang mu rin pu king kekatang ebanghelyo, ngeni ing mituldung oras e bukas, ngeni. E keng daratang a aldo, e keng tutuking banua, e keng daratang a panaun, nune ngeni, ngeni, ngeni ing mituldung aldo o oras, e bukas para nung ating busbus king bie tamu a dapat mitakpan, o kaya ating e ustu a dapat tamung lakwan, ngeni na. Ngeni na, now. E pu, now. So, atin pung metung a kuwentu, kuwentu ne ning metung a lalaki. Ining lalaki, meninap ya. Ikit ne king kayang paninap, ikit ne ing bilang a anam. Six king pader. So, ita pung ikit na ning lalaki king paninap na, ing bilang a anam king pader. So, kumbinsidu ya pu ining lalaki na tanda ne iti king mate ya kaybat na ning anam a aldo. So, nang gewa na ning lalaki? Inayus ne ing bie na. Sinisi ya karing kasalanan na. Pepatawaran no ring kasalan na. At meging maganaka ya karing sabla. Anyang mapupus ne pu ing kanam a aldo, anyang mapupus ne ing kanam a aldo, tinigtig ya ing kampana. Dong, dong, dong. Ngana pu ning kampana. Pero e ya mete ing lalaki. Migkamali ya pala king kayang kwenta. Migkamali ya pala king kwenta na. E ya anam ya pu palang Domingo, e ya anam a aldo. Anam ya palang Domingo, e anam a aldo. So, nang gewa ne, sindu na ing pamagbayu na nining lalaki. At dinagul ing saya na, anyang mepupus ne pu ing anam a Domingo, tinigtig yang pasibayu ing kampana, dong, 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 ngana ning kampana. Pero e ya pa murin mete. Migkamali ne naman pu pala king kayang kwenta. E ya pala, anam ya palang bulan, e anam a Domingo. Anya pin sindu na pu ing mayap nang gagawan nining lalaki at lalung melalam ing tula na. Ing anam a bulan, meging yang anam a banua. Ing anam a banua, meging yang anam a dekada. Pero mete ya mu rin. Mete ya mu rin ing lalaki. Pero anyang mate ya, alus 95 years old ne. 95 years old ne. Pero mete yang banal. Mete yang banal. Bakit? Uling mibie-bie yang aldo-aldo antimo waring balamu tauli na neng aldo. Ha? Mete yang banal. Pero mete yang banal uling mibie-bie ya aldo-aldo antimo ing waring balamu tauli na neng aldo. Kapatad, ing paganaka, ing mensahe na pu ning kuwentu ngeni, ing mayap o pamagbayu a dapat tamung gawan, e ta dapat pibukas-bukas yan. E dapat pibukas-bukas. Ngeni na, now na. Ngana pin, potang ating mag-text ne pu. Call mu ku, now na. Ngara pa reng aliwa ne pu. So, ngana pin pu nitang metung a kuwentu, minsan lamang ako daraan sa daigdig na ito. Kaya anuman ang mabuting maaaring gawin ko ngayon, o anumang kabutihan ang maaari kong ipadama, idulot ninyong magawa ko ngayon ang mga bagay na ito. Nawa'y wag ko 'tong ipagpaliban o ipagwalang bahala, sapagkat di na ko muling daraan sa sa ganitong mga landas. See? Salamat pu king kekayung palakpak. Ay! Okay. Di ba? So, ing mayap at pamagbayu a dapat tang gawan, e na dapat pibukas-bukas yan, ne pu. Ngana pin, tandanan ye pu ini. Tandanan ye, pakatandanan ye ini, kaluguran kung kapatad. Ngana pin, the greatest tragedy is not death, ha? But the failure to live life well. O, ita pu kanu ing pekamatinding trahedya, aliwa ing kamatayan. Nune itang e ka mibie-bieng antimong mayap a tau. Eh? The greatest tragedy is not death, but the failure to live life well. The second point, ing kaduang puntu na pu ning kekatang ebanghelyu ngeni, makasadyang lakwan ing nanu pa man bang i Jesus yang atukian. Ne pu? So, ing mumunang puntu, lakwan at paingulutan ing kasalanan, bang ing kayarian ning Dios keka ya manuknangan. Ing kaduang puntu, makasadyang lakwan ing nanu pa man bang i Jesus keka yang atukian. Bang i Jesus keka yang atukian. King dimdam tamu pung ebanghelyu ngeni, milalarawan nung makananung likwan da ring alagad nang Jesus ing e gana-gana bang tukian de. Di ba? Maglakad ya i Jesus, ikit no reng i Pedro, ampo ing kapatad na i Andres. Eh? Ay, tuki ko kanaku ngana, e la man mengutang. Babakit? Ala la man kitang, ne pu, king ebanghelyu. Basta inyang inaus no ning Ginu, ha? Antimanu, likwan do reng lambat da, likwan deng bangka ra, likwan deng tata ra, deng pengari na, tinuki la kang Jesus, ngana ning ebanghelyu. See? Deng alagad na ning Ginu, likwan da ing e gana-gana, at tikian de ing Ginu, ne pu? Aliwa ya pu kanu ing talatuki king makituki-tuki. Wa pin naman, deng aliwa, e no man talaga talatuki. Deng aliwa, makituki la mu. Pataki-takiki, patuki-tuki, mangapatuki. Eh? Aliwa la rin, miyayaliwa la. Aliwa yang talatuki king mangapatuki, king patuki-tuki, king taki-takiki. Pero ing talatuki pu, ing talatuki, makasadya nang lakwan ing e gana-gana para king mayap a ikit na mismu, o ita pu ing tune talatuki. Makasadya nang lakwan ing e gana-gana para king mayap a ikit na mismu. Atin pung another kwento. Atin pung metung a kwento. Atin metung a asu. Ikit ne ing rabbit. Ikit ne ning asu ing rabbit, ne pu. So, nanung gewa na ning asu? Tegal ne. Penagal ne ing rabbit a ikit na ning asu. Ba, anyang reng aliwang asu, ikit de, pupulay ya ning asu, tinuki la naman. Tinuki lang memulayi reng asu, aliwang asu, ne? Tinuki la. Uling ikit de pin ining metung a asu, pupulayi ya. Tinuki la reng aliwang asung pupulayi, ne? Mekipula-pulayi la reng aliwang asu. Oneng anyang melambat na. Anyang melambat na. Mengutang no kanyan. Mengutang la reng aliwang asu ngana, retang aliwang asu mekipula-pulayi. Ngara, "O, ba't pupulayi tamu?" Ngara pu reng aliwang asu, "O, ba't pupulayi tamu?" "Atin pin rabbit?" Ngara, e la siguradu. Uling mekipula-pulayi la mu, ne pu. "Atin pin rabbit?" ngana. Abaluan yu pu, king pagal da reng mekipula-pulaying asu, o ita, tinuknang la. Tinuknang la. Dapot, ita mung asung menakit king rabbit, ya kabud ing e pepatugut tatagal ketang ikit na. Bakit? Uling atyu kaya ing kasiguraduan na atyu kaya ing kasiguraduan na ning ikit na. Kapatad, sumawa ka pin naman nung makituki-tuki ka mu king kekang gagawan. Sumawa ka nung makituki-tuki ka mu king kekang gagawan. Talagang sumawa ka. Miyayaliwa la pu kanu ring taung matapang. Ding aliwa, matapang lang, makasadya lang makibakbakan. Metung la pu ren. Pero atin naman pung aliwa, matapang dong pakipaglaban ding prinsipyung karelang tatalakaran. Ating aliwa pa pung matapang, e mu la kabud apamatakutan, e mu akwa king sindakan. At ating metung pung talatuki na ning Ginu, matapang ya naman, uling makasadya nang lakwan ing kasiguraduan ning akasanayan bang i Kristo yang kayang asuyuan at apagsilbian. Anya pin pu ing talatuki na ning Ginung Jesus, asabi tamu pung matapang ya naman. Bakit? Nga uli pin a agyu nang lakwan ing kasiguraduan ning kayang akasanayan bang ing Ginu yang kayang atukian at apagsilbian. Mayap a oras pu kekayung matapang nang talatuking Kristo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, pintilan no ring mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie. Pebaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King balang panalangin, ing kekatamu pung pakibat, Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Ulitan taya pu. Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Para king Santa Iglesia, para king Santa Iglesiang mal kekatamu, ban ing Ginu saupan neng manatiling mibabayu king keyang sarili, ban manatili ya king dalan ning ebanghelyu at saupan no ring taung mibibie kaniti anting mayap a balita, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Para karing milalakwan karing karelang lambat, ban tuki king Ginung Jesus, tune sanang misane at mayakit ing turu at aral ning ebanghelyo king karelang pamibiebie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Para karing magsaya, ban marikil lang panaun matad tula karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Para karing tatangis, ban e la milako kapanaligan king oras a langi na ing karelang lua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Para kekata ngan, ban ing Ginu ibie na kekatamu ing tekanan o tenakan mag-aral mitmung kayangatan king ebanghelyu at mibebie king lalung matalik a pamikasanmetung kang Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu ring pusu mi. Aduan ta pu ngening sarili tamung kapagnasan. At iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ba ing kekatang daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, at king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain, ipaintulot mung papagbanalan da kami, at ipagdalang kaligtasan iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kayang pangabait, mibait keng pasibayu, king dela na nang kasakitan, mikabus ke king kasalanan, king pamibangun na king kamatayan, mibangun ke king bie alang angga, king pamagbalik na king kekang ligaya, malyari keng milub king kayarian mu banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, ngami ngan babie kapurian keka. Banal, banal ka, O Ginu, banal at mayupaya. Ipnu ya ing banua, ipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. O Ginu, Talapagligtas ning yatu, king kapamilatan ning krus mu, at pangasubli mebie mu, kinabus mu kami. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagambuan mu king ikami ngan sana makisanmetung king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king mabilug a yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentinong Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. At pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Bang kayabe nang Maria ing Birheng Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Neng manalangin kayu, ngana ning Ginu, anti kanini ing sabian yu. O Ginu Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngeni misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan kekongan. Kordero ning Dios, a minalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu Kaluguran kung kapatad, o ning Kordero ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu, kapalad tamu ngan ngening kukumbiranan tanggap kaya kaniting banal a pamangan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, dala na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu lo ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat no. Kambilan at ingatan mu lo ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi lo retang miyawa no, kumayap na sanang malalagua. Ingatan mu lo retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu no ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagtus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kananuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios, lubus mayupayang Ibpa, mananu na sana ing bayung bie pigkalub mu kekami, pasulungan na ing lugud mi, at papanatilian na ke king tula ning kekang kayarian, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu ampon ding pamilya yu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa daun tane, meta na king kapayapan at lagi tang tandanan, lakwan at gulutan ing kasalanan, bang ing kayarian ning Dios kekaya manuknangan. Salamat king Dios. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Dakal pung dakal a salamat, mayap a yabak pasibayu kekayu. Thank you.